สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ-oˬ. Oˬ, teˇ paˉ maˇ ไลฟ์สด heˆ law. สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Kaˇ daꞈ le naˍ, hk'e k'ai le. Mai tcuhˉ ve te ve mehˍ le, yaꞈ puiˉ chaw mai. Kaˇ-oˬ le naˍ. Hello, kaˇ daꞈ le naˍ. Kaˇ-oˬ le naˍ, kaˇ naˍ maˇ kaˇ naˍ. YouTube paˇ awˬ kaˇ-oˬ le a, YouTube paˇ. Kaˇ maˇ kaˇ ve a ciˉ hto a laˇ mehˍ le YouTube paˇ awˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaˇ maˇ kaˇ ve a ciˉ hto a laˇ mehˍ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ naˉ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Kaˇ-oˬ le naˍ, YouTube paˇ awˬ, YouTube paˇ awˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ YouTube paˇ awˬ ve kaˇ-oˬ le naˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ mai tcuhˉ ve te k'oˆ le. Kaˇ maˇ kaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ a ciˉ hto laˇ mehˍ le awˬ bon te leh. Kaˇ naˍ maˇ kaˇ naˍ hk'aˬ hk'e naˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hkawˇ na sha tuˬ awˬ pon mai tcuhˉ ve te ve k'oˆ ma. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ laˇ. YouTube paˇ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le a ciˉ hk'awꞈ laˇ mehˍ le, kaˇ maˇ kaˇ ve hk'aˬ hk'e naˍ. YouTube paˇ teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ, kaˇ maˇ kaˇ ve a. Mai tcuhˉ ve te k'oˆ le. Kaˇ maˇ kaˇ kaꞈ a ciˉ hto laˇ mehˍ le awˬ bon te leh. Kaˇ k'o kaˇ, maˇ kaˇ k'o maˇ kaˇ naˉ le. Maˇ te naˍ chi mawˇ mawˇ kaꞈ internet maˇ taˆ la heˆ le. Hk'a dehꞈ a k'ai le. Kaˇ daꞈ laˇ. Facebook paˇ awˬ kaˇ daꞈ laˇ. Facebook paˇ awˬ toˉ k'o kaˇ daꞈ a ceˇ. YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ laˇ. YouTube paˇ awˬ, YouTube paˇ awˬ hk'aˬ hk'e k'ai le. Awˬ hkawˇ shaˉ tcuhˉ kaˇ feu laˇ mehˍ le YouTube paˇ awˬ ve kaꞈ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ naˉ, awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ naˉ. Yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te a laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ แชร์ nyiˇ แชร์ shehˆ แชร์ naˉ, awˬ chawˇ awˬ paˆ geh awˬ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. YouTube paˇ awˬ meh aˉ kaˇ leh a hk'e hk'e le YouTube paˇ awˬ. Kaˇ cawˇ neˬ le YouTube paˇ awˬ. Hk'aˬ hk'e piˇ le naˍ, teˇ peuˬ k'awꞈ chehˇ a nyi shaˍ le YouTube paˇ awˬ. Facebook paˇ awˬ toˉ k'o kaˇ daꞈ le. Teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ. Kaˇ-oˬ laˇ YouTube paˇ awˬ. Oˬ, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Hto laˇ-oˬ law mehˍ le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ hkawˇ heh a laˇ YouTube paˇ awˬ kaꞈ. Heh a laˇ. Kaˇ daꞈ ceˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Na piˇ ve hk'a suhˍ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Kaˇ daꞈ ceˇ le YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ, kaˇ piˇ dawˇ leh ngaˬ kaꞈ พิเศษ te a te k'oˆ ma yuˬ keu a ve mehˍ le. Ngaˬ tawˇ maˇ yaw, maˇ g'a yaw huiˍ jaˇ tuˬ awˬ pon le ma kaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ keu a ve te a ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ chi le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, กดไลค์ กดแชร์ te daꞈ tuˬ ve kaꞈ taˇ luˇ piˇ mehˍ le. Facebook paˇ awˬ maˇ k'oˆ le, YouTube paˇ awˬ maˇ k'oˆ naˉ teˇ hpawˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ ไลค์ teˇ g'aˇ teˇ แชร์ awˬ g'aˇ gaˇ laˇ sheˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. YouTube paˇ awˬ 149 g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ law mehˍ. A lo, maˇ nga law, gaˬ laˇ-oˬ law mehˍ. Facebook paˇ awˬ hk'aˬ nyi g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ le naˉ. Facebook paˇ awˬ teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ. Facebook paˇ a lo chi kaꞈ maˇ te na maˇ suhˍ chehˇ kaꞈ maˇ g'a le. Maˇ g'a hk'e ceh yoˬ. Ngaˬ ve โทรศัพท์ teˇ maˬ k'awꞈ te a nyi. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, haiˬ Laˇ huˍ yaˇ paˇ awˬ hk'aˬ nyi g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ le naˉ. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ, haiˬ Laˇ huˍ yaˇ paˇ awˬ le teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ. Haiˬ Laˇ huˍ yaˇ paˇ awˬ hk'aˬ nyi g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ le. 332 g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ law mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ gaˬ la peuˬ k'o, chaw paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ te laˬ ve cawˬ ehˉ mehˍ, yawˇ hpu awˇ ha baˬ ve aˉ g'a k'oˆ ma aˉ loꞈ la mawˬ k'oˆ leh le, na loꞈ la ve laiˉ g'aˇ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hpu awˇ ha baˬ ve chi le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a ve mehˍ. Hk'e te leh le, chi ve lehˬ, nawˬ หมายเลขบัตรประชาชน le ธนาคารบัญชีพร้อมเพย์ maˇ caˉ ve law k'o, hpu maˇ loꞈ la mehˍ. Awˬ lawn k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le nawˬ ve บัตรประชาชน htaꞈ ceh tiˉ htawˆ keu leh hpu baꞈ keu feu laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, nawˬ ve บัตรประชาชน ธนาคารบัญชี htaꞈ le พร้อมเพย์ maˇ caˉ ve law k'o, hpu loꞈ la kuiˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve le. Shu hpu keu laˇ k'oˆ kaꞈ nawˬ hui hpu loꞈ la kuiˬ awˬ hk'aˇ maˇ hpaw piˇ ve hk'e le k'ai ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve neˇ hui ธนาคารบัญชี chi le, หมายเลขบัตรประชาชน 13 mehˆ ve chi yuˬ leh พร้อมเพย์ hk'a dehꞈ ca caˇ mehˍ. Maˇ caˇ ve law k'o lehˬ maˇ g'a mehˍ le. Loꞈ la kuiˬ, hpu loꞈ la kuiˬ yehˬ miˉ hoˆ tiꞈ a piˇ ve hk'e le k'ai ve k'oˆ ma. Hk'e k'o le nawˬ ธนาคารบัญชี hpaw a ve le, ธนาคารบัญชี hpaw a ve a naˉ, พร้อมเพย์ le, พร้อมเพย์ k'oˆ ve naˉ, บัตรประชาชน yuˬ leh g'a ca caˇ e ve, oˇ hk'e te caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le a ma teˇ ceuˬ ga laˬ kaꞈ le, teˇ pawˆ teˇ หมายเลขบัตรประชาชน htaꞈ nyiˉ keu a laˇ k'o, nawˬ ve ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo hpu baꞈ loꞈ la ve yoˬ le. Awˬ nyi paˍ nuˇ hpa daw k'oˆ leh, kaˇ daꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ ceˇ, awˬ hkawˇ kaꞈ bvuhˬ jaˇ ceˇ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ laˇ ma te leh k'o, ไมค์ tcuhˉ keu a leh yoˬ le, ไมค์ tcuhˉ keu a ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ lehˬ hk'a dehꞈ ngaˬ tawˇ yaw huiˍ jaˇ leh le, ไมค์ maˇ tcuhˉ k'o hk'e te leh, ไมค์ แบตเตอรี่ hk'a dehꞈ chaˆ teh a leh le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ naˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw htaˇ law k'o le, g'aˇ hteꞈ maˇ g'a yaw tuˬ awˬ pon ไมค์ hk'a dehꞈ แบตเตอรี่ chaˆ leh awˬ tcuhˉ keu a ve mehˍ le, tcuhˉ keu leh yaw chehˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chaw ca k'oˆ k'o naˉ le, awˬ hkawˇ bvuhˬ ve yoˬ le, awˬ hkawˇ bvuhˬ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ hto laˇ chehˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw ca k'oˆ k'o naˉ le, awˬ hkawˇ bvuhˬ ve yoˬ le, awˬ hkawˇ bvuhˬ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon. Awˬ hkawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ law vaˬ le, ไมค์ keu a leh le awˬ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. A yiˇ te leh awˬ na piˇ ve hk'aˇ suh k'awꞈ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o teˇ hkui leh aˉ hk'aw gaˬ la leh awˬ caˇ hpehˇ geh heꞈ naˍ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ tuˉ k'o gaˬ la mawˬ, caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ mawˬ, g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ le. Teˇ hpaˍ law k'o zuhꞈ leh caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ leh zuhꞈ leh naˉ le zuhꞈ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ law na ve ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ kaˇ feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ nawˬ hui geh awˬ. A lo, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ ve law k'o mvuhˇ yeˬ k'o maˇ k'awꞈ laˬ mawˬ k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naˆ a mehˍ le, mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ, mvuhˇ naˆ ve ceh k'oˆ ve le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˉ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ kaꞈ, awˬ tcuhˇ ceh ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ kaˇ daꞈ mehˍ. Choˬ paˉ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ, oˇ paˉ oˇ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ a mehˍ laˇ. Hk'e te leh oˇ paˉ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ le choˬ paˉ lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Choˬ paˉ uˉ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve le. Hk'e k'o nawˬ hui paˉ awˬ ve sa taˇ kaꞈ feu huiˍ a laˇ mehˍ. Le haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi teˇ hkui YouTube paˇ awˬ 244 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn vaˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve le, comment teˇ hpaˍ g'a ga bvuhꞈ taˆ laˇ chehˇ ve naˉ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'a ga bvuhꞈ taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui choˬ paˉ uˉ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le teˇ geh chehˇ a leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ hkeh teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw g'a hiˉ yuˬ ve mehˍ. Le awˬ lawn k'o awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw nawˬ aꞈ kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ law laˇ ve htaꞈ pa taw naˉ taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, choˬ paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ, teˇ geh รายการ awˬ bon daꞈ jaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh, awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ, รายการ awˬ bon daꞈ jaˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˉ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh awˬ, ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ tawˆ la ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˉ hui tawˍ daꞈ leh awˬ ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ a yiˇ yuˬ leh awˬ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le suhˉ peuˬ 3 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ 15 nyi laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2026 hk'awꞈ mvuhˇ hk'awꞈ ขอโทษ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh awˬ, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh awˬ, 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˉ uˉ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh awˬ ngaˬ hui kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ, oˇ paˉ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ le. Hk'e te leh oˇ paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ le, choˬ paˉ lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'a hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, uˉ hpawˇ hpaw na leh teˇ geh neˉ hui Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ lawn peu te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh awˬ kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ gaˬ la taˍ ve, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ 16 nyi taˍ leh 19 nyi ve awˬ yanˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน awˬ na teˇ taw hpawˇ lo lehˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ ceˇ. Teˇ yanˇ, Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo ve mvuhˇ yeˬ meuˆ huiˍ la ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ toˉ k'o le, teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ ceˇ mehˍ. Hk'e te a leh 20 nyi taˍ leh 21 nyi ve awˬ yanˇ law k'o, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo taˍ leh kaꞈ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ le laˬ chehˇ ve le, hk'aˬ nyiˇ เปอร์เซ็นต์ cawˬ ve awˬ lawn naˉ le, yuˬ veu laˇ leh hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ hk'e sheˍ mehˍ le, chaw liꞈ teˇ hk'e hk'awꞈ piˇ a. Le hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˉ lawˉ nyi yaꞈ la shaˍ mehˍ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 40 เปอร์เซ็นต์ beh hoˆ taˍ ve law mehˍ le. Hk'e te leh, 40 เปอร์เซ็นต์ mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve awˬ ti kaꞈ, จังหวัดแม่ฮ่องสอน, จังหวัดตาก, พิษณุโลก leh จังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ law mehˍ. เชียงใหม่ เชียงราย le, 40 เปอร์เซ็นต์ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ awˬ lawn. Hk'e k'o, mvuhˇ naˆ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ la mawˬ tiˉ dawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi le, teˇ ha ve 40 เปอร์เซ็นต์ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'awꞈ chehˇ taˍ ve law mehˍ. Hk'e k'o, ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 40 เปอร์เซ็นต์, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 40 เปอร์เซ็นต์, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60 เปอร์เซ็นต์, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ le, 40 เปอร์เซ็นต์ leh awˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน hpawˇ 60 เปอร์เซ็นต์ leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 60 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ cawˬ maˇ law le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ le, 19 nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ, laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ k'ai ve, teˇ g'aˇ leh le 20 nyi hpaˆ law k'o, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ piˇ laˇ k'ai taˍ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, peuˬ laˬ taˍ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le, suhˉ peuˬ teˇ nyi mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ cawˇ ve naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇ awˬ กรุงเทพ hpawˇ ลาดพร้าว k'oˆ ve le mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ kuiˬ awˬ ti โรงเบียร์ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, aˬ miˍ toꞈ ve chi lehˬ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ naˉ le, chaw suh ve hk'a peu-eˬ 31 g'aˇ gaˬ peuˬ ceˇ le. Hk'e te leh, yaˇ miˇ ma suh ve le awˬ to yeuˉ maˇ g'a heꞈ ve kaꞈ, teˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ heꞈ ceˇ mehˍ. Yeuˉ maˇ g'a ve le, a shu naˍ maˇ shiˍ ve naˉ, yeuˉ maˇ g'a ve le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ mehˇ a ve cawˬ ve law k'o, le haˆ ca la haˆ tehˆ nyi laˇ ceˇ le. Awˬ lawn k'o, aˬ miˍ tsuhꞈ leh suh ve chaw teˇ hpaˍ maˇ yeuˉ g'a heꞈ ve, yaˇ miˇ ma 23 g'aˇ cawˬ heꞈ ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ ve teˇ yanˇ yoˬ le. Guiˇ kuiˬ awˬ ti mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ toˇ ve nyi ma pfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, guiˇ toˇ ve nyi ma pfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn k'ai shaˍ le laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ law jaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน k'ai taˍ ve g'a maˇ g'a ve shiˍ la paˇ neˇ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ-oˬ ve naˉ le, g'a maˇ g'a ve le, awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ-oˬ le, g'a maˇ g'a ve shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ. Hk'e k'o, gaˬ la tuˬ ve chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ law k'o, ngaˬ hui chehˇ nyi hpehꞈ ve ceˇ le. โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2569 hk'awꞈ ลงทะเบียน k'ai taˍ ve g'a maˇ g'a ve chi teˇ hpaˍ awˬ meh chehˇ nyi k'ai hpehꞈ ve ceˇ. Suhˉ peuˬ ngaˇ nyi le, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ le 6 naˍ riˍ htaˇ taˍ chehˇ nyi k'ai hpehꞈ ve ceˇ le. Mvuhˇ shawˉ naꞈ 6 naˍ riˍ htaˇ taˍ chehˇ nyi k'ai hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. G'a maˇ g'a ve naˉ le. Hk'e te leh awˬ, ngaˬ hui leh awˬ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve chaw hpehꞈ leh awˬ naˉ le, maˇ g'a ve ceˇ aˉ ve chi hk'e hpehꞈ ve law k'o le, อุทธรณ์ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. 17 nyi taˍ leh 31 nyi hk'a gaˬ ceˇ, อุทธรณ์ hpehꞈ ve le. อุทธรณ์ ve k'oˆ ve chaw awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ le nawˬ hui peuˬ laˇ htaˇ ลงทะเบียน leh awˬ Hk'e k'o, peuˬ taˇ peuˬ laˬ taˇ ve awˬ yanˇ naˉ le, teˇ hkui sheˍ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, saˍ lonˉ dawˇ teˇ caˬ haˉ awˬ lawn loꞈ la law le teˇ peu-eˬ bvuhꞈ hk'awꞈ piˇ-a haꞈ le, kaˇ laˇ liꞈ bvuhꞈ k'oˆ ceˇ le, Htaiˇ liꞈ g'aw maˇ g'a leh yawˇ hui teˇ hk'e heˆ mehˍ le lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, teˇ peu-eˬ te piˇ haꞈ le yawˇ law ve htaꞈ pa taw le. Teˇ hk'e mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ hk'e heꞈ mehˍ le, สันทรายน้อย สันทรายน้อย le, อำเภอ kaˇ laˇ liꞈ baꞈ k'oˆ ve ceˇ. CHAING ING เชียงใหม่ Thailand. Teˇ peu-eˬ sheˍ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ law ve le. Yawˇ law ve leh le. Eˬ le, awˬ bon jaˇ le, yeˇ hkanˍ leh law laˇ ve kaꞈ le, awˬ bon jaˇ mehˍ le. Ok, caˇ leh sa taˇ k'awꞈ loꞈ e yoˬ le. Hk'e k'o, 17 nyi taˍ leh 31 nyi suhˍ ha pa ve awˬ yanˇ lehˬ, โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo le ลงทะเบียน k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le g'a kuiˬ g'a cawˇ leh awˬ maˇ g'a ve ceˇ aˉ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn k'awꞈ taˍ keu ve awˬ yanˇ ceˇ. Le awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ ve awˬ maˇ heˆ mehˍ le. Chi ve awˬ ลงทะเบียน peuˬ leh maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo geh a leh maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ 17 nyi taˍ leh 31 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ ยื่นอุทธรณ์ ve ceˇ. ยื่นอุทธรณ์ ve chi lehˬ le, แอป le, แอปเป๋าตัง maˇ k'oˆ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ, maˇ heˆ leh kaꞈ เว็บไซต์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ leh kaꞈ ธนาคาร awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh le, ngaˬ hui leh awˬ ยื่นอุทธรณ์ ve teˇ yanˇ htaˇ le g'a k'awꞈ law a ve yoˬ le, g'a law a ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ chi teˇ pawˆ le โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh awˬ g'a ve awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi hiˉ ha pa htaˇ law k'o taˍ yehˇ k'ai hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ suhˉ teˇ moˍ ลงทะเบียน taˍ ve law k'o le, ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa htaˇ e leh taˍ yehˇ g'a ve ceˇ mehˍ. Le awˬ suhˉ teˇ moˍ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo 10 ha pa htaˇ e g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o k'awꞈ caˇ leh 8 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te a leh le ngaˬ hui ceˇ aˉ ve teˇ moˍ awˬ lawn k'awꞈ taˍ keu a ve teˇ hpaˍ law k'o 14 nyi 9 ha pa law k'o g'a maˇ g'a ve teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo le 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo aˬ ma aˬ ma g'a tuˬ ve le k'oˆ ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ hto laˇ gaˇ ve yoˬ. Le โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo le awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ le mawˇ pa caˇ tuˬ ve awˬ piˍ hk'aˇ awˬ lawn mehˍ le 1 ha pa ve 300 baꞈ ceˇ. Le chi mawˇ pa caˇ tuˬ ve awˬ piˍ hk'aˇ awˬ g'a ve law mehˍ le 1 ha pa ve aꞈ 300 baꞈ hpfuhˇ mawˇ pa caˇ k'ai g'a tuˬ yoˬ ceˇ teˇ g'aˇ ve aꞈ naˉ. Le peuˬ taˉ leh kehˉ hpfuhˇ le teˇ g'aˇ ve aꞈ naˉ 80 baꞈ ceˇ. 3 ha pa teˇ pawˆ le jeˬ cheˆ leh piˇ laˇ ve ceˇ mehˍ le 80 baꞈ ceˇ. Te aˉ leh kaꞈ le loꞈ meh loꞈ hkiˇ oˇ tcuhˇ tuˬ ve kaꞈ 750 baꞈ ceˇ. K'awꞈ te leh kaꞈ le aˬ miˍ hpfuhˇ, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ kaꞈ 315 baꞈ g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ g'a ve chaw lehˬ nawˬ hui aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve 1 ha pa ve aꞈ 50 หน่วย awˬ leuˉ maˇ g'a k'ai ceˇ. Le nawˬ hui aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve 1 ha pa ve aꞈ 50 หน่วย awˬ leuˉ k'ai ve law k'o, le 315 baꞈ chi โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve kaꞈ g'a ลงทะเบียน ve mehˍ le aˬ miˍ hpfuhˇ 315 baꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ yehˬ k'a hk'aw aˬ miˍ yehˇ ve 50 หน่วย awˬ leuˉ maˇ g'a k'ai ceˇ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh iˉ kaˆ hpfuhˇ le teˇ yehˬ k'a ve aꞈ 100 baꞈ ceˇ. Chi kaꞈ le โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le awˬ suhˉ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo g'a k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ le awˬ piˍ hk'aˇ awˬ maˇ peu daꞈ jaˇ law le. Hk'e te aˉ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui 17 nyi htaˇ le โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh awˬ meh tawˆ la ve le nyiˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ ceˇ mehˍ. ยืนยันตัวตน tuˬ maˇ loˍ ceˇ. G'a caˇ chehˇ a leh teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ g'a k'ai ve law k'o teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ teˇ moˍ law k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ยืนยันตัวตน ve ceˇ. Le awˬ suhˉ g'a ve teˇ moˍ naˉ teˇ pawˆ e kaꞈ maˇ g'a caˇ jaw e ve maˇ heˆ kaꞈ ceˇ aˉ leh k'awꞈ g'a ve teˇ hpaˍ naˉ k'awꞈ ลงทะเบียน leh g'a ve teˇ hpaˍ le g'a k'awꞈ ยืนยันตัวตน ve ceˇ mehˍ. แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ-aw ceˇ, maˇ heˆ leh kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล caˉ daꞈ taˍ ve ธนาคาร awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, na g'a tuˬ a yiˇ uiˍ jaˇ ve le, awˉ lawˉ teˇ moˍ g'a caˇ chehˇ ve awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o, caˇ leh hiˉ ha pa htaˇ g'a k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e te leh teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ, ยืนยันตัวตน tuˬ maˇ loˍ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ moˍ law k'o, g'a ca ยืนยันตัวตน ve, hk'e te leh 10 ha pa htaˇ leh taˍ yehˇ g'a ve ceˇ le. Chi kaꞈ โครงการ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ngaˬ hui haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ piˇ laˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ law k'o kaꞈ g'a naˍ maˇ g'a naˍ le, dawˇ haˍ chehˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui le awˬ piˍ teˇ moˍ กลุ่มเปราะบาง le a laˬ hk'e ngaˇ laˬ g'aˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nyi leh piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ moˍ law k'o, g'a ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw le nyi leh awˬ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o chi teˇ hkui g'a k'ai tuˬ ve nyi nyi ve chaw a laˬ hk'e 18 laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ law ceˇ le. Hk'e k'o 16 nyi chaw awˬ leh meuˇ teˇ nyi ceˇ mehˍ le. Chi nyi tehˆ nyi ve, chaꞈ nyi tehˆ nyi ve, teˇ aˉ leh le 17 nyi law k'o, g'a maˇ g'a ve chehˇ nyi hpehꞈ ve naˉ, mvuhˇ shawˉ naꞈ 6 naˍ riˍ htaˇ taˍ chehˇ nyi k'ai hpehꞈ ve ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve, k'awꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi kaꞈ le a yiˇ uiˍ jaˇ le. Awˬ lawn k'o g'a caˇ g'a dawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw a yiˇ uiˍ jaˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'a k'oˆ ve โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi teˇ hpaˍ g'a ve htaꞈ pa taw le laiˉ g'a k'oˆ ve teˇ ha pa pun teˇ ha pa kaꞈ le ponˬ k'ai g'a chehˇ-aw ceˇ le. Shawˍ yehˇ puiˉ peh yehˇ peh ca puiˉ ve le chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ, teˇ ha pa pun teˇ ha pa kaꞈ ponˬ k'ai g'a chehˇ-aw ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ peh yehˇ maˇ peh ca puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le maˇ lawꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ ma kaꞈ maˇ lawꞈ ve mehˍ le. Chaw yaˇ chaw le hk'aˬ ma kaꞈ maˇ lawꞈ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ pa haˉ lonˉ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve le. Aˬ ma awˬ lawn le k'o, yaˇ ehˉ paw la ve i jaˇ e ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hpawnˬ daꞈ kuiˬ awˬ ti ครม. awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo paw la ve i jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e te leh yaˇ ehˉ paw la ve maˇ taˆ la k'ai g'a tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ jeˬ daꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ ehˉ paw la ve htaꞈ naˉ le teˇ ha pa ve 600 baꞈ chi ve le awˬ piˍ hk'aˇ awˬ k'awꞈ caˉ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Taˍ paw la ve teˇ ha pa taˍ leh a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ e naˉ le yaˇ ehˉ paw la ve htaꞈ hk'e k'o, yaˇ hk'a dehꞈ g'a ga paw ceˇ mehˍ. Yaˇ paw puiˉ paˍ chaw law k'o naˉ le, teˇ hpaˍ law k'o yaˇ heuˆ gaˇ kaꞈ maˇ g'a ve le, yaˇ cawˬ maˇ g'a ve naˉ, chaw yaˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, yaˇ paw puiˉ jaˇ ve, yaˇ cawˬ puiˉ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o yaˇ heuˆ gaˇ jaˇ le, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ mawˇ geh awˬ ca te keu kaꞈ maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Chaw yaˇ kaꞈ awˬ bon maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, te taˍ ve awˬ bon maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, g'a ve awˬ bon kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ paw la ve chi lehˬ g'aˇ hteꞈ i k'ai yawˇ k'ai chehˇ ve law ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le ครม. awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ hteꞈ jeˬ daꞈ k'ai chehˇ ve law. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw แรงงานต่างด้าว k'oˆ ve naˉ le baꞈ maˇ cawˬ ve chaw naˉ le kanˉ ca ga caˇ la ve le tawˇ pa te k'o kawˍ saˇ kanˉ te k'oˆ leh chaw paˉ awˬ gaˬ la leh mawˇ saiˍ hpaw leh mawˇ hawˇ caˇ ve chi hk'e teˇ hpaˍ te ve aꞈ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh maˇ te loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ le kanˉ te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ kanˉ hk'aw te chehˇ ve le saiˍ hpaw ve le เอกสาร awˬ pawˆ yehˇ chehˇ ve le chi hk'e ve teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve ceˇ. Yuˬ g'a ve law k'o, htawnˍ hk'aw kaꞈ sehˆ hk'awꞈ yuˬ haw leh le nawˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ suhˍ k'oˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e te leh awˬ nawˬ a shiˍ loꞈ la ve chehˇ kuiˬ awˬ ti piˇ ve paw liꞈ meh liꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ a yiˇ te tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le baꞈ maˇ cawˬ ve chaw le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ kanˉ ga caˇ chehˇ ve aꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ hpeh chehˇ ve mehˍ. Le ตม. kaꞈ pawˇ daꞈ leh naˉ le hk'e te leh yaꞈ nyi kaꞈ le mvuhˇ awˬ la hpu hpawˇ kaꞈ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ. แรงงานต่างด้าว le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw ve kanˉ hiˉ te ve ceˇ le, aˬ ma kanˉ te le k'oˆ k'o le, mawꞈ htaw g'a leh a ngui hawˇ toˇ ve law ceˇ le. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o, Htaiˇ ve baˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ แรงงานต่างด้าว k'oˆ ve naˉ le, neˇ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ yaˇ บัตรเขียว บัตรสีชมพู cawˬ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Chaw แรงงานต่างด้าว k'oˆ ve chaw le, baˆ maˇ cawˬ ve teꞈ chiˉ maˇ cawˬ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw loꞈ la leh kanˉ ca ga caˇ la chehˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o, chi ve yaꞈ nyi kaꞈ le mawˇ Laˇ hpu hpawˇ kaꞈ yuˬ g'a ve ceˇ, mawꞈ htaw g'a leh IT hawˇ caˇ chehˇ law ceˇ mehˍ le, yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh muiˉ ve kaꞈ le 50,000 baꞈ muiˉ ve ceˇ le. Hk'e te leh yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ paw liꞈ kaꞈ 100,000 baꞈ muiˉ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh yuˬ leh mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh te ve ceˇ le. A ngui kaꞈ hawˇ toˇ maˇ hpehꞈ law le, baˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le แรงงานต่างด้าว k'oˆ ve naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kanˉ teˇ hpaˍ maˇ g'a hiˉ te ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ kaˇ laˇ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ hpeh chehˇ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui le ceˇ haiˇ le, ceˇ haiˇ le teˇ hkui sheˍ mehˍ le, saˍ laꞈ liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ gaˬ la heˆ law a lo, sha taˇ pawˇ chi leh ngaˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ piˇ g'a leh teˇ hkui sheˍ na nyi shaˍ le. Le teˇ pui teˇ keu piˇ a haˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ kaꞈ law a ve hehˉ le. Teˇ hk'e sheˍ mehˍ le kaꞈ shiˍ k'aw. Teˇ hk'e mehˍ laˇ. Teˇ hk'e tcuhˉ yaw law a laˇ heˆ mehˍ le. Yawˇ kaꞈ law a leh le. Law a ve htaꞈ pa taw, teˇ hk'e heˆ mehˍ hk'awꞈ piˇ a sha saˍ laꞈ. 018-384-9867. Ok le, fu piˇ a mehˍ le. Le hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le hk'aˬ gaˬ leh, sha taˇ pawˆ kaꞈ luˇ awˬ mehˍ le. Hk'aˬ kaꞈ gaˬ le a sheh htaˇ, awˬ le ceˇ haiˇ awˬ yaꞈ k'aw te ve awˬ lawn law le, yaꞈ k'aw te ve awˬ lawn le hk'e k'o, chi teˇ hkui le ceˇ haiˇ hpawˇ yaꞈ k'aw te ve ceˇ le. Aˬ ma yaꞈ k'aw te ve le k'oˆ k'o le, ceˇ haiˇ awˬ chaw maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo miˬ tcuhˉ hpawˇ pawˍ a ve naˉ hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh awˬ maˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ taˇ kaꞈ le, laiˉ ceuˬ hpawˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh awˬ te k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve kaꞈ, taˇ kaꞈ hpawˇ yaꞈ k'aw hk'aˇ pawˍ taˍ ve a yiˇ uiˍ jaˇ ve le mehˍ sehˉ awˬ kaꞈ teˇ kaꞈ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ kanˉ yaꞈ k'aw chiˉ k'ehˬ k'ehˬ te duˇ k'ai ve ceˇ le. Teˇ paˉ ve a nyiˇ hkeh nyiˇ hkeh g'uiˇ tuˬ awˬ pon naˉ le, kanˉ yaꞈ k'aw yaꞈ la paˉ awˬ kaꞈ nyiˇ hkeh g'uiˇ hpehꞈ le, nyiˇ hk'aˇ g'uiˇ hpehꞈ, taˆ e paˉ awˬ kaꞈ nyiˇ hk'aˇ g'uiˇ hpehꞈ le. Hk'e te laˇ k'o, mawꞈ htawꞈ kaˇ hk'aˇ ve kaꞈ ga laˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ g'aꞈ toˇ sha jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw k'ai a laˇ k'o, hk'e k'o chi ve kaꞈ le บัตร งบประมาณ hk'a peu-eˬ 150 laˬ yehˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh 2571 hk'awꞈ law k'o, kanˉ yaꞈ k'aw chi teˇ hpaˍ te peuˬ tcuh tuˬ yoˬ ceˇ le. 2571 hk'awꞈ le yuˇ hkanˍ mehˍ le. Haˍ ma te le k'oˆ k'o, yaꞈ k'aw te a laˇ k'o k'ai a laˇ k'o k'ai sha ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ le ceˇ haiˇ ceˇ maiˬ yaꞈ k'aw chi teˇ hkui law k'o, nuˇ awˬ meh suhˉ awˬ te leh ceˇ haiˇ awˬ gaˬ ve yaꞈ k'aw g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve le. Viˉ paˍ paˇ awˬ na awˬ te leh le yaꞈ k'aw g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, yaꞈ k'aw daꞈ a laˇ k'o k'ai a laˇ k'o, le ceˇ haiˇ ceˇ maiˬ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ ve meh sehˉ awˬ hk'a gaˬ kaꞈ teˇ hkui tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ k'aw le teˇ paˆ ve nyiˇ hkeh nyiˇ hkeh le nyiˇ caˆ nyiˇ caˆ g'uiˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, ceˇ haiˇ awˬ te leh nuˇ awˬ meh sehˉ awˬ hk'a gaˬ te pawˍ tuˬ yoˬ ceˇ le. บัตร งบประมาณ kaꞈ teh taˍ peuˬ ve le, 150 laˬ ceˇ, 2571 hk'awꞈ law k'o te peuˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, meh haw sawˉ hpawˇ guˇ e gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ pawˆ law k'o lehˬ le, kaˇ bvuhˆ ve aꞈ taˇ kawˆ loˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, caꞈ poˬ cawˬ ve ceˇ. Meh haw sawˉ hpawˇ yaꞈ ve le สายการบิน Easy Airline k'oˆ ve le, hpaw ve ceˇ mehˍ ceˇ maiˬ te leh meh haw sawˉ le hk'e te leh hk'aˬ htaˆ taˍ hpaw k'ai tuˬ le k'oˆ k'o, 900 pa le, Chi hk'awꞈ paˆ awˬ k'aw ha pa ve awˬ yanˇ taˍ hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Mehˬ haw shawˉ ceˇ maˬ k'ai sha laꞈ sha tuˬ awˬ pon naˉ, teˇ hpaˍ law k'o mehˬ haw shawˉ guˇ e gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ kaˇ bvuhˆ ve aꞈ dawˇ maˇ tawˆ ve le. Mehˬ haw shawˉ chaw vuiˇ jaˇ, vuiˇ jaˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ le, yaꞈ k'aw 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 k'ai k'ai te k'o, oˉ k'oˍ meuˬ kaˇ bvuhˆ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ awˬ hk'aˇ gu leh le, mehˬ haw shawˉ le ceˇ maˬ k'ai sha laꞈ sha tuˬ awˬ pon naˉ, caꞈ poˬ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, k'aw ha pa htaˇ taˍ hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw mawˇ a laˇ k'o, chaw mawˇ awˬ piꞈ kaꞈ cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma le. A shaꞈ 40 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ piꞈ cawˬ ve law k'o, le teˇ hpaˍ law k'o mawˇ e ve awˬ piꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o a naˬ htaꞈ pa taw chaw awˬ to awˬ piꞈ nyuˬ ve ceˇ mehˍ. Le a shaꞈ 40 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ gaˬ laˇ k'o, le ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo piˍ pa ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ yaꞈ tawˆ la ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ hpehꞈ ve maˇ heˆ le, teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, maˇ k'oˆ le ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ piꞈ nyuˬ ve chi kaꞈ, nyuˬ jaˇ leuˉ jaˇ leh awˬ piꞈ maˇ shawˉ meuˇ ve chi teˇ hpaˍ law k'o, awˬ to hk'aw lo a naˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw awˬ piꞈ nyuˬ ve ceˇ mehˍ. Le awˬ piꞈ nyuˬ ve kaꞈ, le iˉ kaˆ maˇ hehˉ pawˆ leh awˬ piꞈ nyuˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ law le, a naˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw awˬ piꞈ tawˆ la ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ piꞈ nyuˬ jaˇ leuˉ jaˇ ve chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ puiˉ ve law k'o kaꞈ, le naˆ tsuhˇ yaw k'ai leh mawˇ geh awˬ g'a ca tehˆ nyi tuˬ loˍ ve law. Le maˇ heˆ ve law k'o naˉ, a naˬ teˇ hpaˍ ca hpehꞈ leh awˬ piꞈ nyuˬ ve law k'o le, gu maˇ taiˇ la ve yoˬ. Le chi beuꞈ chi chaw yaˇ geh awˬ kaꞈ a naˬ kaꞈ pehˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le awˬ lawn sha taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ ba mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ ciˉ k'awꞈ k'ai shaˍ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ leh Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ bawˆ daꞈ ve maˇ hpehˇ ve law k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ hehˉ le ceˇ. Le hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ hehˉ le ceˇ. Nyi nyi ve chi teˇ hkui le, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi bawˆ daꞈ ve g'aˇ hteꞈ hehˇ a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le ceˇ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ leh Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ bawˆ daꞈ a laˇ k'o le, bawˆ daꞈ ve maˇ jehˇ a laˇ k'o, maw a laˇ k'o, le teˇ yanˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ, mawˇ g'awˬ shuˍ ve hpawˇ pa haˉ cawˬ ve yoˬ. Mawˇ yuˬ tawˆ yuˬ loꞈ ve, te leh kaꞈ naˍ maˇ shu, te leh kaꞈ tcuhˉ k'ehꞈ teˇ hpaˍ, te leh kaꞈ le ngaˬ hui naˆ tsuhˇ naˆ yaw teˇ hpaˍ awˬ kaꞈ caˇ daꞈ laˬ ve ceˇ mehˍ le, ไฟฟ้า htaˇ hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve ceˇ mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ tuˉ k'o maˇ taˆ tcuh heꞈ ceˇ le, maˇ taˆ tcuh heꞈ ceˇ mehˍ le. กองทุนน้ำมัน k'oˆ ve le, naˍ maˇ hpu diˍ awˬ hk'aw lo ve oˇ ve yuˬ leh, naˍ maˇ maˇ g'a taˆ tuˬ awˬ pon ga daꞈ k'ai a tuˬ sheˍ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ maw ga daꞈ k'ai g'a tuˬ naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Hk'e k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ leh Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ chi bawˆ daꞈ ve maˇ jehˇ a laˇ k'o, naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e maˇ k'awꞈ taˆ k'ai tuˬ naˍ maˇ suhˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ le. Ca g'a g'aꞈ g'a ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ le awˬ lawn k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ naˍ maˇ shiˍ mehˍ le. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ ข้าราชการ k'oˆ ve naˉ le, ข้าราชการ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve le, kanˉ te caˇ chehˇ ve ข้าราชการ teˇ hpaˍ mehˍ le. Chi teˇ hpaˍ chaw ha pa hpfuhˇ kaꞈ le maˇ ve le, teˇ hpaˍ k'o te maw jaˇ k'o maˇ jaˇ-oˬ ve naˉ. Hk'e k'o teˇ yanˇ law k'o naˆ tsuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ awˬ yaˇ awˬ pa awˬ e htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ g'a peuˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ve le ข้าราชการ teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ hpfuhˇ naˉ le, ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล g'a taˆ hehnˇ jaˇ law ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw, naˆ tsuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ chi le, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, hk'a peu-eˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ yanˇ ceh tiˉ yehˇ tcuh k'ai tuˬ naˍ, hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ le. Chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ dawˇ hk'aˇ yuˬ cuꞈ daꞈ leh awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le, teˇ yanˇ law k'o, ข้าราชการ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ tawˆ ve ceˇ, a shaꞈ 40 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o le, kanˉ te ve jehˇ tcuh ve ceˇ mehˍ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ le, chi hk'e k'oˆ a laˇ k'o lehˬ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hpu maˇ cawˬ ve le, ha pa hpfuhˇ piˇ tuˬ maˇ cawˬ a laˇ ve htaꞈ pa taw chaw yuˬ tawˆ a laˇ ve naˉ le, ponˬ la taˇ htaˇ law k'o a shu kaꞈ ข้าราชการ hpehꞈ gaˇ ve awˬ lawn k'o naˆ tsuhˇ hpfuhˇ g'a, yaˇ liꞈ hiˆ hpfuhˇ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aw lo kaꞈ hpu maˇ cawˬ maˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le, ข้าราชการ teˇ hpaˍ kaꞈ awˇ chi hk'awꞈ awˬ hk'oˆ taˆ e ve law k'o le, kanˉ lawˬ jehˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve naˉ le, jehˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve naˉ. Hk'e te leh hk'aˬ nyiˇ g'aˇ g'a tawˆ e tuˬ naˍ maˇ suh le, teˇ yanˇ yawˇ hui awˬ hk'aˇ gu a ve lehˬ, ข้าราชการ teˇ hpaˍ yawˇ e tuˬ awˬ pon le, mvuhˇmiˬ บัตเจ็ต งบประมาณ teˇ hpaˍ maˇ g'a yehˇ maˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ, awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve shuˍ ve yoˬ. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh kaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ heuˆ la ve le, ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 kaꞈ chi teˇ hkui pa haˉ lo teˇ maˬ nyi mawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le aˉ nyi htaˇ jeˬ daꞈ leh awˬ ครม. awˬ hk'aw lo maˇ tiꞈ ครม. tawˆ la-oˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, 10 ha pa htaˇ taˍ yehˇ ve ceˇ le, maˇ tiꞈ ครม. chi teˇ maˬ naˉ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o le, ponˬ laˬ taˉ htaˇ law k'o le, ประกันสังคม le ngaˬ hui te laˬ taˍ ve 15 hk'awꞈ biˇ a laˇ k'o naˉ le, ngaˬ hui ha pa hpfuhˇ g'a caˇ k'ai ve mehˍ le. Ponˬ laˬ taˉ htaˇ law k'o, awˬ leh meuˇ ha pa hpfuhˇ 60 ha pa naˉ le, ha pa hpfuhˇ 60 ha pa awˬ hk'aw lo ve ha pa hpfuhˇ aꞈ shawˍ ve ceˇ le. Tawˇ pa haˉ te k'o, ha pa hpfuhˇ g'a maˇ law k'o naˉ le, 1 ha pa ve 5000 baꞈ hk'e g'a ve k'o naˉ le, kanˉ maˇ te a laˇ, kanˉ jehˬ a laˇ k'o naˉ, chaw mawˇ hpehꞈ a laˇ k'o le, chaw mawˇ hpfuhˇ g'a caˇ k'ai tuˬ ve 1 ha pa 5000 5000 g'a ve k'o naˉ le, ponˬ laˬ htaˇ awˬ piˍ hk'aˇ awˬ chi hk'e te shawˍ laˬ ve. Hk'e te leh chi teˇ hkui awˬ suhˉ k'awꞈ pa ve ceˇ le, kanˉ taˍ te htaˇ ve ha pa hpfuhˇ aꞈ taˍ shawˍ ve ceˇ mehˍ le. Kanˉ taˍ te htaˇ ve ha pa hpfuhˇ aꞈ shawˍ leh awˬ leh meuˇ 1 ha pa hk'a gaˬ ve ha pa hpfuhˇ hk'a peu-eˬ yuˬ cuˬ a leh le, ค่าเฉลี่ย awˬ hk'aw lo yuˬ ve ceˇ. Chi hk'e te a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui kanˉ te caˇ ve chaw ha pa hpfuhˇ yawˇ e ve maˇ cawˬ k'o taˆ e ve le, teˇ hk'awꞈ chi mehˉ chi mehˉ kaꞈ taˆ e ve diˇ diˇ naˉ yaꞈ e ve maˇ cawˬ. Hk'e k'o le ponˬ laˬ htaˇ le kanˉ jehˬ a laˇ k'o, 1 ha pa 5000 ประกันสังคม awˬ hk'aw lo chaw mawˇ hpfuhˇ g'a caˇ cawˇ ve kaꞈ 4000 baꞈ hk'e ceh tiˉ k'awꞈ g'a ve ceˇ, yawˇ yaꞈ la ve le. Aˬ ma te le k'o, neˇ hui kanˉ taˍ te htaˇ law k'o ha pa hpfuhˇ maˇ maˇ ve a heˆ leh, yaꞈ hk'aˇ kanˉ te k'ai maw a laˇ k'o ha pa hpfuhˇ taˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ le yawˇ hui awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu taˍ ve lehˬ, neˇ hui kanˉ taˍ te ve 1 ha pa taˍ shawˍ ve ceˇ k'oˆ ma ha pa hpfuhˇ le hk'a peu-eˬ ve shawˍ ve ค่าเฉลี่ย yuˬ ve ceˇ. Hk'e te a laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui kanˉ te laˬ maw ve ha pa hpfuhˇ taˆ e chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon lehˬ le, kanˉ jehˬ a laˇ k'o chaw mawˇ hpfuhˇ g'a caˇ k'ai tuˬ ve chi teˇ hpaˍ yawˇ yaꞈ e ve yoˬ le. 5000 g'a cawˇ kaꞈ 4000 ehˍ g'a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˉ lawˉ 6 ha pa awˬ hk'aw lo lehˬ ชดเชย ve ceˇ. Awˉ lawˉ 1 ha pa k'o naˉ le 1 ha เปอร์เซ็นต์ ชดเชย ve ceˇ. 2 ha pa k'o 60 เปอร์เซ็นต์ 40 เปอร์เซ็นต์ 20 เปอร์เซ็นต์ te aˉ k'o ne, 5 ha pa 6 ha pa hk'e ceh ชดเชย ve ceˇ. Hk'e k'o le, dawˇ a nyi law k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hpawˇ maˇ cawˇ mehˍ le. Ngaˬ hui kanˉ te caˇ laˬ maw ve chaw teˇ hpaˍ le, ponˬ laˬ taˉ htaˇ ve awˬ piˍ hk'aˇ awˬ shawˍ a ve lehˬ, a ciˉ cawˬ a heꞈ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o awˬ piˍ hk'aˇ awˬ ve chaw, neˇ hui kanˉ te ve awˬ leh meuˇ 60 ha pa ve aꞈ awˬ hpfuhˇ shawˍ k'o le g'a maˇ ve naˉ. Hk'e k'o yawˇ kanˉ taˍ te htaˇ ve taˍ shawˍ a laˇ k'o g'a maˇ cawˇ kaꞈ k'awꞈ yawˇ e ve. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ le te laˬ leh kanˉ k'awꞈ pa leh มาตรา 39 k'awꞈ loꞈ e ve teˇ moˍ awˬ pon law k'o k'awꞈ cawˇ e ve naˉ le. A lo le chi kaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ paˉ awˬ le kanˉ te caˇ laˬ maw ve chaw ha pa hpfuhˇ g'a taˆ e chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o maˇ cawˇ ve yoˬ le. Hk'e te laˇ naˍ maˇ suhˍ le ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ chi hk'e te laˇ k'o lehˬ le mvuhˇmiˬ ve hpu diˬ maˇ cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw chi hk'e te ve yoˬ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'oˆ ve aˬ, hpu piˇ laˇ piˇ laˇ tiˉ te ve hpu maˇ cawˬ cawˬ ve k'oˆ naˉ le. Awˬ leh meuˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ naˍ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ ve hpu guˉ pi hk'a dehꞈ g'awˬ tcuhꞈ mehˍ ceh teˇ k'oˆ laˇ g'a ve yoˬ le. A shu yawˇ ve hpu guˉ pi hk'a dehꞈ g'awˬ tcuhꞈ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui law k'o ไทยช่วยไทยพัฒน์ ceˇ le, 60 40 piˇ laˇ ve kaꞈ 9 ha pa hk'a gaˬ ve mehˍ. Hk'e te leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo kaꞈ 1 ha pa 1000 1000 le mawˇ pa caˇ tuˬ hpu piˇ laˇ chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ve kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve hpu diˇ diˇ yoˬ le. Hk'e k'o hk'e te pehˬ piˇ a k'o naˉ le hpu tuˉ k'o caw ve yoˬ le. Taˇ kaˍ hpawˇ tuˉ k'o daꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ ve hpu peu-eˬ la ve hkiˉ caꞈ le. Ca dawˇ a nyi k'o naˉ chaw ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ kaꞈ maˇ shu daꞈ le. Hk'e k'o hkiˉ jaˇ le g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ naˉ le a yiˇ uiˍ jaˇ ve a shu yawˇ awˬ to yawˇ hpu guˉ pi hk'a dehꞈ g'awˬ tcuhꞈ mehˍ le. Shu ve naˍ hk'awˇ aꞈ shaˉ maˇ g'awˬ law k'o neˇ hui ve naˍ hk'awˇ yuˬ leh shaˉ g'awˬ ve law k'o nyi hk'aˇ suh le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le a shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o te aˉ leh le chi hk'awꞈ hk'awꞈ peuˬ la hpawˇ law k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ 77 จังหวัด awˬ hk'aw lo โครงการ teˇ maˬ k'awꞈ te tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. ไทยช่วยไทย ไทยช่วยไทย maˇ heˆ ไทยเที่ยวไทย plus k'oˆ ve ceˇ, ngaˬ shehˆ g'a piˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o guˇ toˇ e ve aꞈ hpu k'awꞈ piˇ ve ceˇ Le, le piˇ ve tuˉ k'o daꞈ ve yoˬ. Le piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw, le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ piˇ tawˆ e maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, le hk'aˬ hk'e hehˉ le nawˬ hui dawˇ k'o le, dawˇ a nyi mehˍ le ngaˬ kaꞈ maˇ k'oˆ gaˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ข้าราชการท้องถิ่น ข้าราชการ hpehꞈ tuˬ ve liꞈ na ve kaꞈ le, hpu teˇ g'uiˬ g'awˆ caˇ ve law ceˇ, hpu teˇ g'uiˬ vuiˬ yuˬ ve law ceˇ, po htoˇ yaꞈ taw jaˇ le. A loˍ, aˉ yaˇ heuˆ gaˇ ve hpu kaꞈ vuiˬ yuˬ ve teˇ hpaˍ law k'o, hpu heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ le, haw lehꞈ haw caˇ peuˬ ve le. A loˍ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve te ve lehˬ, maˇ maw law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ shu g'aˇ hteꞈ g'aꞈ chaꞈ chehˇ-oˬ le, yuˬ g'a k'ai chehˇ-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te leh g'a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, nyi hk'aˇ suh loˬ le. Awˬ lawn k'o hk'aˬ ma g'a caˇ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e te leh le, aˬ miˍ ไฟฟ้า awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ laˬ shaˍ. A loˍ, aˬ miˍ ไฟฟ้า kaꞈ awˬ lawn lonˉ hpehꞈ chehˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Le aˬ miˍ ไฟฟ้า le, a loˍ, ca k'oˆ a laˇ k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ heuˆ la peuˬ ve k'oˆ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o chi teˇ hkui le กระทรวงพลังงาน hpawˇ kaꞈ aˬ miˍ ไฟฟ้า chi ve awˬ lawn g'aˇ hteꞈ jiˬ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ le, yehˬ k'a k'oˆ ve naˉ, yehˬ k'a k'oˆ ve aꞈ ceh ga ve ceˇ mehˍ. โรงงาน hpaw a ve oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ maˇ hpaw maˇ shawˍ naˉ le, บริษัท teˇ g'uiˬ naˉ, chi ve awˬ yehˬ k'a le yehˬ chehˇ a ve mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ awˬ hk'aw lo 23 laˬ yehˬ k'a hk'e cawˬ ve ceˇ. Le aˬ miˍ ไฟฟ้า hpu hk'aˬ hk'e te g'awˆ tuˬ ve le naˍ, le hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve naˉ le, yehˬ k'a hk'aw lo aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve 200 หน่วย awˬ leuˉ ma k'ai law k'o le aˬ miˍ ไฟฟ้า hpu teˇ หน่วย ve 3 baꞈ taˍ g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le 200 หน่วย awˬ leuˉ ma k'ai law k'o ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'aˬ nyiˇ หน่วย yehˇ chehˇ le. Ngaˬ hk'e k'o 300 400 หน่วย yehˇ law k'o teˇ ha pa ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ma g'a keu tuˬ le. Le yaꞈ hk'aˇ 200 หน่วย law k'o le, 200 หน่วย law k'o teˇ หน่วย ve aꞈ 3 baꞈ htaꞈ le taˍ g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 200 หน่วย awˬ hawˉ awˬ lawn k'o naˉ le, yaꞈ hk'aˇ 200 หน่วย awˬ hk'oˆ k'ai law k'o hk'aˬ nyiˇ baꞈ g'awˆ tuˬ le naˍ, le chi ve k'o maˇ k'awꞈ k'oˆ mawˬ heˆ. Le a loˍ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ tawˆ la mehˍ le, teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ ngaˬ dawˇ ve 200 หน่วย awˬ leuˉ yehˇ k'ai k'o lehˬ 3 baꞈ kuiˬ laˇ 4 baꞈ laˇ le, 500 หน่วย taˆ e k'o 5 baꞈ 6 baꞈ g'awˆ naˍ maˇ shehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui teˇ ha pa ve aꞈ yehˬ k'a hk'awꞈ naˉ aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve 200 หน่วย awˬ leuˉ maˇ k'ai ve law k'o teˇ หน่วย ve 3 baꞈ ceh tiˉ g'awˆ ve ceˇ. Hk'e k'o 23 laˬ yehˬ k'a hk'e g'a tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le yehˬ ngaˬ chehˇ a ve teˇ hpaˍ kaꞈ shawˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. A loˍ, hk'aˬ hk'e tuˬ naˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, dawˇ nyi k'o, zuhꞈ muiˉ kaꞈ maˇ k'a le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า hpu taˆ ve naˍ maˇ taˆ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ hk'a biˇ heuˆ la ve yoˬ. Ha pa hpfuhˇ maˇ taˆ le, caˇ ve dawˬ ve hpawˇ g'aˇ hteꞈ hk'aˆ taˆ la chehˇ-oˬ. Maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve aˬ miˍ ไฟฟ้า naˍ maˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ taˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ hpfuhˇ teˇ nyi ve hk'aˬ nyiˇ baꞈ taˍ heˆ le. 300 laˇ 400 laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ ve law k'o, hkawꞈ suhˉ teˇ hkehˇ kaꞈ 60 baꞈ gaˬ-oˬ le. A loˍ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ le hk'a biˇ awˬ hpfuhˇ taˆ la chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ dawˇ haˍ chehˇ ve lehˬ le, g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ taˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ pawˆ le, kanˉ te caˇ chehˇ ve chaw kaꞈ k'awꞈ yuˬ baˬ laˇ yoˬ k'oˆ ve le. Ha pa hpfuhˇ pfuhˇ maˇ g'aˇ-oˬ k'oˆ ve naˉ, a loˍ le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ-oˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw naꞈ le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ neˉ hui kaꞈ g'aꞈ mi leh awˬ gu hehˇ gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ, sa taˇ maˇ hpaw haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, aˬ mvuhˬ teˇ hkui shu chi hk'e hpehꞈ-oˬ ceˇ k'oˆ kaꞈ le, maˇ gu hehˇ ve law k'o awˬ leh meuˇ lehˬ le, luˬ ve siˆ ve maˇ heˆ kaꞈ le haꞈ yuˬ maˇ g'a e la ve naˉ. Le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh ka la chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma, Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ aˬ 400 baꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve maˇ g'a ceˇ. Hk'aˬ hk'e loꞈ e ve lehˬ k'oˆ leh le, yaꞈ nyi ngaˬ geh awˬ hto loꞈ la ve cawˬ ehˉ ma le, 13, 14, 15 nyi hk'a gaˬ kuiˬ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ nyi yoˬ naˉ, 15 nyi awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, a cawˇ yaꞈ รัฐบาล hpu ga laˬ taˍ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, baꞈ hk'oˆ co hk'aw loꞈ la ve maˇ heˆ mehˍ le. Hpu law k'o naˉ, baꞈ hk'oˆ co hk'aw chaw pa caˇ tuˬ ceh tiˉ le, hpu maˇ loꞈ la le, บัตรคนจน hk'aw le บัตรประชาชน yehˇ ve htaꞈ pa taw naˉ, hk'e k'o nawˬ hui บัญชี le ธนาคาร ve บัญชี ธ.ก.ส. kaꞈ hpehꞈ-aw, ออมสิน a ma kaꞈ hpehꞈ-aw, yaꞈ hk'aˇ พร้อมเพย์ ca yuˬ caˇ-e บัตรประชาชน aꞈ le ธนาคาร บัญชี liꞈ k'uˉ yuˬ leh บัตรประชาชน yuˬ leh oˇ ธนาคาร awˬ k'ai leh พร้อมเพย์ ca yuˬ caˇ taˍ le. Nawˬ leh awˬ le บัตรประชาชน ธนาคาร บัญชี พร้อมเพย์ maˇ caˇ ve law k'o, shu hpu keu laˇ teˇ kaꞈ nawˬ yehˬ miˉ hoˆ tiꞈ aꞈ piˇ ve hk'e k'ai ve naˉ, hk'e k'o hpu loꞈ la maˇ g'a. Hk'e k'o รัฐบาล hpu keu laˇ kaꞈ maˇ g'a ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yaꞈ puiˉ chaw na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hpu ga laˬ ve maˇ g'a maˇ g'a teˇ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, ca chehˇ a nyi sheˍ mehˍ. Nawˬ hui ve ธนาคาร บัญชี le บัตรประชาชน htaꞈ พร้อมเพย์ caˇ-oˬ laˇ, maˇ caˇ ve law k'o lehˬ maˇ g'a-oˬ le, maˇ g'a-oˬ le. A yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ, ponˬ laˇ htaˇ hpu teˇ meunˍ baꞈ le รัฐบาล ga laˬ ve maˇ g'a ve kaꞈ chi ve aꞈ laˬ ve le nawˬ hui บัตรประชาชน le ธนาคาร บัญชี พร้อมเพย์ maˇ caˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o neˇ hui chaw mawˇ maˇ shiˍ ve law k'o yaˇ aꞈ g'a coˇ ve mehˍ. Shiˍ ve chaw aꞈ g'a na ve le maˇ ca na maˇ ca te hk'e te baˬ law k'o maˇ g'a-oˬ naˉ. G'uˇ suhˍ hpawˇ shu aꞈ ma k'awꞈ ga laˬ naˍ maˇ shehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o taˇ luˇ piˇ mehˍ. Nawˬ ve บัญชี le หมายเลขบัตรประชาชน 13 mehˆ htaꞈ le พร้อมเพย์ ca yuˬ caˇ. Awˬ lawn k'o รัฐบาล hpu baꞈ keu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le nawˬ ve บัตรประชาชน naˍ baꞈ mehˆ a ceh nyiˉ leh keu laˇ ve le, oˇ ve aꞈ nyiˉ keu leh hpu keu k'ai ve naˉ. Hk'e k'o nawˬ ve บัตรประชาชน chi le oˇ awˬ ธนาคาร บัญชี aꞈ maˇ caˇ k'o loꞈ-e maˇ gaˬ ve hpu g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a ve chaw kaꞈ laˬ ve mehˍ. Le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ g'a cawˇ kaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a ve kaꞈ pehˉ jaˇ law le. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw teˇ yanˇ law k'o maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le ha k'aˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ le. Awˬ paˇ awˬ chehˇ a k'o kaꞈ ga piˇ a yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ a leh te aˉ laˬ leh yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ tcuhˉ g'a ga piˇ a le. Awˬ lawn k'o chi hk'e te hpehˇ baˬ law k'o g'a kuiˬ g'a cawˇ ve g'a caˇ cawˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ shu peuˬ yoˬ le. Ha k'aˉ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yaꞈ puiˉ le รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve Laˇ hu hkawˇ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tuˉ k'o maˇ shu taˍ le. A ma te le k'oˆ k'o ngaˬ hk'a dehꞈ hto piˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ maˇ na ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ shu-e tuˬ yoˬ le, shu-e tuˬ yoˬ. Saˍtanˍ kaꞈ maˇ hpaw haꞈ yuˬ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ le. Htaiˇ hkawˇ kaꞈ maˇ shiˍ, Laˇ huˍ hkawˇ-e kaꞈ maˇ na te k'o, shu hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ shiˍ ve naˉ le, g'a caˇ cawˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ ve le, laiˉ g'aˇ ngaˬ geh awˬ โทรศัพท์ te laˬ ve chi le maˇ awˬ ve Laˇ huˍ hkawˇ maˇ na mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ shu k'oˆ piˇ a leh le yawˇ maˇ g'a ve naˉ le, oˇ hk'e te leh ngaˬ geh awˬ k'awꞈ hto laˬ ve k'oˆ ma maˇ awˬ ve teˇ hpaˍ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ tuˉ k'o hk'a dehꞈ na ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ ca te ve htaꞈ pa taw maˇ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o, hpu awˇ ha baꞈ ve le maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ pa haˉ lonˉ lehˬ le nawˬ ve หมายเลขบัตรประชาชน le ธนาคารบัญชี htaꞈ พร้อมเพย์ maˇ caˇ ve htaꞈ pa taw le hpu maˇ g'a ve yoˬ. Hpu loꞈ la kuiˬ yaꞈ k'aw hk'aˇ maˇ hpaw piˇ ve htaꞈ pa taw loꞈ la maˇ gaˬ ve le shu piˇ laˇ oˬ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ aꞈ piˇ laˇ maˇ g'a ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ hpaw na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, awˇ ha baꞈ maˇ g'a heꞈ ve chaw mawˇ naˉ le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ le teˇ ha pa teˇ ha teˇ ha ve pawˇ daꞈ ve awˇ ha baꞈ chi hpu g'a ve mehˍ le, hpu g'a ve mehˍ. Chaw mawˇ ceh tiˉ g'a ve le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ ceh tiˉ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ ve หมายเลขบัตรประชาชน le ธนาคารบัญชี aꞈ พร้อมเพย์ hk'a dehꞈ caˇ mehˍ, maˇ caˇ k'o lehˬ maˇ g'a ve yoˬ le. Chi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ma luˬ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Nuˉ kuˇ shiˉ hk'a awˬ chehˇ ve Caˬ hpeuꞈ eˍ k'oˆ ve le, a shaꞈ leh k'ai peuˬ suh ceˇ, shawˉ pawˍ tuˬ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi le, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ ca nyi laˇ aˉ loˍ ceˇ le, shawˉ k'o tuˬ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Kuˇ shiˉ hk'a awˬ tuˬ tuˬ yoˬ le nawˬ mehˍ shuˉ va ve hpawˇ yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ aˉ laˇ ve teˇ ceuˬ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˍ le uˉ hpu hpuiˇ ไมเกรน hpehꞈ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ยาดมสมุนไพร cawˬ mehˍ le. Heuˆ gaˇ law k'o na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ saˍ laˇ ve k'o feu k'ai peuˬ le, shawˉ pawˍ k'o gaˬ la tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ nyi saˍ laˇ ve teˇ hpaˍ law k'o hk'e te leh le, awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve law k'o น้ำมันสมุนไพรกระดูกไก่ดำ k'oˆ ve le. Chi lehˬ awˬ caˇ awˬ ma naˍ, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ le, pehˇ cheꞈ meh caˇ laˇ cheꞈ kaꞈ hkehˇ a ceˇ. Vuiˬ tehˇ a le, a ma te le k'oˆ k'o mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le, a ma teˇ hkui pehˇ maˇ k'oˆ meh caˇ laˇ teˇ hpaˍ ca cheꞈ puiˉ law k'o chi haˉ bawˆ shehˉ a k'o awˬ tawꞈ ma awˬ viˇ pehˆ ve le, awˬ tawꞈ ma pehˆ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ loˍ ve chaw le, te caˇ muiˬ caˇ cawꞈ naˍ awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ cawˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve, saˍ laꞈ ma-oˬ, awˬ yanˇ leh awˬ laˇ ceˇ, haˉ ca caˉ e le, leh awˬ naˍ maˇ leh naˍ toˉ k'o maˇ suhˍ le, yaꞈ hk'aˇ ca caˉ tehꞈ taꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ g'a naˍ le. Caˇ poˬ mehˍ g'a-oˬ leh le, yuˬ tawˆ leh caˇ-oˬ ceˇ, a g'uiˉ lehˬ teˇ g'aˇ law k'o le, eˬ le, Laˇ huˍ hkawˇ hk'a dehꞈ na ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ g'a chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. G'a-oˬ mehˍ ceˇ, saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, eˬ mehˍ te cawˇ ve mehˍ ceˇ yoˬ le. Awˉ ha baꞈ g'a-oˬ mehˍ ceˇ le, nyi laiˉ g'a nehˉ g'a-oˬ ceˇ le. Ngaˬ paˇ ngaˬ e kaꞈ g'a-oˬ k'oˆ mawˬ le, yaꞈ nyi ca htuꞈ caˇ-oˬ ceˇ le. Eˬ le, maˇ g'a ve chaw law k'o le, cuˇ caˇ nyi mehˍ le. Paˍ haˉ hk'a kaꞈ k'aˇ ve haˆ gu le g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ g'a k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, chi teˇ pawˆ maˇ g'a kaꞈ le hk'e k'o, chi kaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a shuˇ tuˬ awˬ pon naˉ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, YouTube paˇ awˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ ngaˇ ha laˬ hk'e hkawꞈ ha g'aˇ loꞈ la law le, ชัยวัลย์ รักชาติ kaꞈ le, Vivi le, ไพศาล สุดา kaꞈ, Laˇ hu Saraˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, Haˍnaˆ kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ, Nawˉ hpa do k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Eˬ le, yawˇ a maˇ chiˇ mvuh laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ hkawˇ maˇ yaw laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ ceˇ, yawˇ ve kanˉ ceˇ. Eˬ mehˍ le, hto laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ piˇ k'oˆ leh, ceˇ maiˍ viˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ la mawˬ ceˇ yoˬ le, ceˇ maiˍ viˉ mvuhˇ yeˬ maˇ la mawˬ. A pi na ri k'oˆ leh le, ceˇ haiˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ oˬ nyi le, ceˇ haiˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. ดอรี่ จัดทอ ประพันธ์ ผัดกุ้น kaꞈ le, Yiˍ tehˆ kaꞈ maˇ, Miˇ tehˉ kaꞈ le, Aˉ Yiˍ laˬ kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Eˬ le, Aˉ Saˍ kawꞈ kaꞈ le, Haˉ ra, Aˉ Yiˍ laˬ, Na Sawˉ caꞈ deuˬ, ดารุณี caꞈ law awˉ poˇ le, eˬ nuˬ ha kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Hk'e k'o, yuˬ tawˆ leh caˇ poˬ mehˍ ceˇ le, g'a ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh ha lehˬ laˇ ve yoˬ le. Maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, haˆ ca gu-e nyi le, chi teˇ pawˆ maˇ g'a kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ g'a kuiˬ cawˬ laˇ k'o le, nawˬ hui kaꞈ shu hk'e le g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve le, g'a ga bvuhꞈ taˆ comment laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.